Just un wythnos cyn i fi gadael Cymru fynd i'r Eisia, ond fy ffrind dda iawn aeth afon bocs at y fi, felly dwi'n gwneud pethau gwahanol bob ddydd cyn i fi gadael i'r Eisia. Ac heddiw, na fi, hanami dango mochi, cherry blossom viewing party rice dumplings, posh iawn. Felly cynta, sugar ac 150 ml o ddŵr, cymysgan dda ac canhesa am 1 munud yn y meicroddon. Rho blawd reis yn y powlen arall, arllwys i'r bolen a chymysgan nes nad oes lympiau. Gorhydda bolen yn hrydd gyda ffilm plastig ac paid y seilio y bolen. OK. Ac nawr cynhesa yn y meicroddon yn 1 munud. Ar ôl mae hi wedi bod yn y meicroddon, hryna mochi yn 3 rhan. Mae dy fi ground sesame seeds, strawberry powder ac grounded tea leaves. Nawr dwi'n meddwl bod i just llaeth Japanese cuisine i dweud gwir. Oherwydd yn y recipe yn dweud add the grounded tea leaves to the first mochi dough on the plastic wrap. Nes i meddwl, dyna'r plastic wrap, ond dwi ddim yn siŵr nawr. Nawr, yn chrolio bob mochi yn tua 10 centimetres o hyd, dwi'n meddwl. Mae pob lliw yn ddweud stori. So, gwyrth a glaswellt yn aros dyn yr eira. Gwyn yr eira ac pink a cherry blossom yn Japan. Ac mae popeth yn ddod at ei gilydd mewn ein brathiad bach neu mawr. Christ, dwi ddim yn gallu stopio bwyta hynny. Just wow. Os ydych chi'n eisiau profi'r gorau, mae rhaid i ti fynd i'r Japan gyda fi. So, dere Eisia.